Kata pengalo-ngalo, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Kata penaruh ku bas kebaktinta, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, manusia itepa Dibata guna muji ras mpebadiaken gelarNa arah perukuren, pengerana ras perbahanenta. Arah minggu kentate enda, ibabai kita lebe nggejapken ras ngidah keleng ate Dibata si jadi ulu keriahenta, guna nehken puji-pujin. Sebab kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mpermuliaken gelarNa. Mari dage kita ngadap ku Ia alu pusuh si ersikap, guna ngidah kiniulin Dibata ras alu pusuh si dem alu pujin ras pengataken bujur. Perpulungen sabancina ras kita tedis, sipuji Tuhan ibabai pemimpin pujinta ras pemusikta. Kitab Ende-endenta nomor 96, siendeken ayat si pemena saja. Ende-enden nomor 96, ayat si pemena saja. Sibenaken kebaktinta enda i bas Minggu Kantate. I bas gelar Dibata Bapa ulu kerina kiniulin nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus si metunggung ngaloken puji-pujin ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari kita muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage nteh kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana nteh pe i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan, Tuhan Yesus Kristus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Erpalasken Kolose 3 ayat 17. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 317 ayat si pemena, ipandu singer ras organista. Tuhan ipindoken kami enggo banci kam kundul. Sibengketi ku bas berita kerna perbahanen Dibata erpalasken Masmur 104. Andiko seh kal muliana Dibatanta, iaturkenNa doni enda seh maka sikap kal jadi ingan nggeluh man kerina tinepaNa. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Kemulian Dibata teridah arah terang si ersinalsal, arah embun ras angin si rembus. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Kemulian Dibata teridah arah lau maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. Kemulian Dibata teridah arah deleng-deleng si meganjang, jumpa ras sabah si nuan si meratah, bage pe page si enggo megersing, bage pe kerina rubia si meliar ras si asuh-asuhen kerina itepandu alu mehuli. Sibengketi ku bas kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa, erpalasken Kejadin 1 ayat 28. Tuhan enggo ncidahken kemulianNa arah kerina tinepaNa. O Tuhan, guna ngidah kemulianNdu bas geluh tinepaNdu. E maka la aku ngasup muji Kam. Tuhan enggo petangkas kiniulinNa i bas diri manusia. O Tuhan, megati la kugejap maka aku itepaNdu mulia mehaga bagi Kam, seh maka la turah ukurku muji Kam. Tuhan enggo mpekenakenNa kegeluhenta, erkelang-kelangken temanta kami manusia, bage arah kiniulin tinepa si deban. O Tuhan, megati lepak pengertinku, subuk nandangi temanku manusia, bage pe nandangi tinepaNdu si mehuli enda. Megati lupa aku muji gelarNdu, dingen jagai doni enda. O Tuhan, alemi kal dosangku. Mari dage siakuken salah dosanta man Dibata, arah kita nehken ende-enden pujinta man Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 362. Sibengketi kerna berita pengalemi dosa, perpulungen ni Tuhan ipindoken kami alu mehamat, radu ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, kita si ngakuken dosanta. Nina Dibata, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me i bas ukurndu. Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanenndu si jahat." Bage me nina Dibata man banta kerinana. Amin. Sipuji dage Tuhan, i bas dosanta enggo ialemiNa, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 454 bagin si pemena. Perpulungen ni Tuhan, enggo banci kam kundul, seh gundari paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, si enggo iaturken gerejanta i bas Minggu si Badia enda, e mekapken ibuat i bas Kitab Ketangkasen, Kitab Ketangkasen bindu 15, ayat si pemena kari seh asa si peempatken. Ketangkasen bindu 15 ayat 1 seh 4, ras-ras kita ngogesa kami erbahan sorana i lebe enda nari. Sibenaken. Malekat ras ukumen si perpudina. Kenca bage kuidah ka sada tanda si mbelin dingen si erbahanca ate mamang i langit. Lit pitu malekat maba pitu mara, e me mara si pendungi, sebab enda me tanda pertembeh ate Dibata si perpudina. Jenari lit kuidah tempa-tempa bagi lawit kaca singgur ras api. Kuidah pe kalak si enggo menang ngelawan rubia-rubia ras gana-gana e. Bage pe menang ngelawan kalak si gelarna itandai alu numbur. Kalak si enggo menang enda tedis i tepi lawit kenca e, janah jemak kecapi e enggo ibereken Dibata man bana. Iendekenna ende-enden Musa, suruh-suruhen Dibata e, dingen ende-enden e anak biri-biri nina, "O Tuhan, Dibata si Mada Kuasa, seh kal belinna perbahanenNdu si erbahanca ate mamang. O Raja kerina bangsa, seh kal bujurna perbahanenNdu, seh kal payona pendalankenNdu. Ise kin la erkemalangen man baNdu, o Tuhan? Ise kin la nggit muji gelarNdu? Kam kap ngenca badia. Reh me kerina bangsa nembah i lebe-lebeNdu, sebab kerina ia enggo ngidah perbahanenNdu si bujur." Terjeng jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, ope denga kita mbegiken Kata Dibata tah pe Firman Tuhan, mari sipesikap ukurta, radu ras kita kerina ertoto. Ertoto kita. O Tuhan, Bapa kami si ni Surga, si tandai kami arah Yesus Kristus, ikataken kami bujur melala man baNdu, Tuhan, i bas lias ateNdu, kekelengenNdu si sangat luar biasa man kami kerina. Enggo itaruhkenNdu kami ku rumah pertotonNdu si badia, GBKP Runggun Sugihen Klasis Baru Sibai enda alu dem kejuah-juahen. Bapa, kentisik nari kami begiken Kata Dibata ntah pe Firman Tuhan si sangat berkuasa, si peseh kemahenNdu pendeta kami, si tentu saja melala kekurangan kesilapenna. Urapi ia Tuhan alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah Kata Dibata ntah pe Firman Tuhan si sangat luar biasa e banci iangka dingen ierti kami, dingen banci kami ngelakokenca i bas dampar kegeluhen kami sekalak-sekalak. Hadir Kam Tuhan, temanindu kami bena-benana seh pendungina kari kebaktin Minggu kami. Janah adi lit kuasa-kuasa kegelapen si atena mengganggu pe ipelawes kami kerina i bas gelar Tuhan Yesus Kristus saja. Terpujilah gelarNdu Bapa, enda me toto dingen sembah kami man baNdu. Reh kami ku Kam alu mehamat dingen alu meteruk ukur, i bas sada gelar si sangat luar biasa, e me kap gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi palas perenungenta i bas wari Minggu, 2 Mei 2021 enda, si nigelari pe Minggu Kantate, tah pe Rendelah Muji Tuhan, ibuat i bas Masmur 150, enda kari ayat si pemena seh kari ayatna si peenemken. Mari ras-ras kita ngoge ras ndengkehken firman Tuhan tah pe Kata Dibata enda. Masmur 150 ayat 1 seh 6. Pujilah Tuhan! Pujilah Tuhan! Pujilah Tuhan i bas rumahNa si badia, pujilah kuasaNa i Surga. Pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mbisa. Pujilah Ia erkiteken kemulianNa si meganjangna. Pujilah Ia alu ngembus terompet. Pujilah Ia alu suling ras tanduk. Pujilah Ia alu malu gendang dingen landek. Pujilah Ia alu kulcapi ihir ngembus sarune. Pujilah Ia alu penganak. Pujilah Ia alu gung si erbolo-bolo. Pujilah Tuhan kerina si erkesah. Pujilah Tuhan. Luar biasa kekelengen Tuhan, Kata Dibata i bas wari Minggu Kantate, tah pe Minggu Rendelah Muji Tuhan i bas wari si sendah. Sambutndu lebe salam kami kekelengen Tuhan, kam kerina i bas GBKP Sugihen Klasis Baru Sibaya enda, bage pe kam kerina kekelengen Tuhan secara live streaming. Salom ras mejuah-juah kita kerina. Salam sehat. Salam sehat kekelengen Tuhan. Menarik kal Kata Dibata ntah pe firman Tuhan i bas bahanta sendah wari Minggu 2 Mei 2021 enda kekelengen Tuhan. Enda ndai enggo ras-ras kita muji Tuhan, enggo ngoge Kata Dibata i bas Masmur 150. Masmur 150 ayat 1 seh 6. Enda luar biasa kap kami kekelengen Tuhan. Apai ka temana sendah ngerana kerna kerina si erkesah muji Dibata. Sekali nari, kerina si erkesah muji Dibata. Adi bahasa Indonesia ngatakenca kekelengen Tuhan, segala yang bernapas memuji Tuhan, tah pe menyembah Tuhan. Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Minggu Kantate igelari pe i jenda kekelengen Tuhan, Minggu Rende Muji Tuhan. E maka menarik kal akap kami GBKP Sugihen, biasana adi ope denga kebaktin Minggu, ya, kekelengen Tuhan, labo mbanding-bandingken ras si deban, aku sangat kagum asal melayani ku GBKP Sugihen enda. Sabna 5, 10 menit ope denga kebaktin ibenaken, ya, singer, tah pe song leader, ras pemusik, enggo rende-rende muji Tuhan alu lagu-lagu rohani ntah pe lagu-lagu i bas kitab ende-enden GBKP. Enda labo erkiteken minggu sendah, minggu Kantate ntah pe Rendelah Muji Tuhan maka GBKP Sugihen Klasis Baru Sibaya enda melaksanaken si bage rupa. Memang enggo sada rutinitas, sada keharusen i bas GBKP Sugihen melakuken hal si bage rupa, muji-muji Tuhan. Jadi menarik kal kekelengen Tuhan. Sehubungen ras kai i bas bahanta sendah Masmur 150 ayat 1 seh 6, bage pe temata kerna kerina si erkesah muji Dibata, Artina kai? Adi banci la hanya GBKP Sugihen, mungkin pe gereja GBKP si deban enggo melaksanaken, siteruskenlah, silaksanakenlah, silakokenlah rende-rende muji-muji Tuhan e, kekelengen Tuhan. Sabna nina Calvin, dahinta bas doni enda muji-muji Tuhan. Sanga kita nggeluh denga, dahinta bas doni enda muji-muji Tuhan, memuliakan Tuhan, mengagungken Tuhan, kekelengen Tuhan. E maka ningkataken kami ndai kekelengen Tuhan kam kerina si ras turang baik bas GBKP Sugihen kelas Bersibaya, bage pe kam si hadir i bas live streaming GBKP secara sinodal dari Sabang sampai Merauke i bas tanggal 2 Mei 2021 enda kekelengen Tuhan, i bas wari Minggu Kantate enda, Minggu rende muji Tuhan enda, pas bage Masmur 150 ayat 1 seh 6 ndai kekelengen Tuhan. Mari sipuji Tuhan, mari sisembah Tuhan, mari siagungken Tuhan, mari simuliaken Tuhan. La hanya arah babahta saja kekelengen Tuhan, tapi pe arah ukurta, arah pusuhta, si mbagesna kal dari hati yang paling dalam memuji dan menyembah Tuhan atau mempermuliakan Tuhan, kekelengen Tuhan Yesus Kristus kam kerina. Aku menarik kal kuakap kira-kira 25 tahun si lewat kekelengen Tuhan, aku labo jago rende, alat musik pe sekedarna ngenca kueteh gitar. Adi erteman kam ras aku bas Facebook, piga-piga wari si lewat, piga-piga lagu-lagu rohani kuposting. Ergitar aku i rumah. Lagu Kitab Ende-enden nomor 201. Malem ate tuhu-tuhu, si ernalem man bandu. E pe kuposting bas Facebook, rende aku make gitar. Bage pe lagu Mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku. Ku tak ingkar, ku tak ingkar. E piga-piga wari si lewat kuposting kekelengen Tuhan. Lagu-lagu rohani, lagu-lagu pujian penyembahan man Tuhan. Labo erkiteken i bas wari Minggu 2 Mei 2001, Minggu Kantate enda maka ku rajin muji-muji Tuhan, kekelengen Tuhan. Tapi memang i bas akhir-akhir bulan enda, akhir-akhir enda kekelengen Tuhan, meriah kal kuakap rende muji-muji Tuhan, kekelengen Tuhan. Meriah kal kuakap. Bage pe i bas 25 tahun si lewat, piga-piga paduan suara pernah kubegi rende ia muji Tuhan, tersentuh kal hatiku, ya. Paduan suara USU, Konsolasio, bage pe paduan suara i bas Nommensen, paduan suara Haleluya, paduan suara El Shaddai, paduan suara STT Abdi Sabda si genduari enggo rata-rata jadi pandita kerina, teman-temanta, senina turangta, mahasiswa-mahasiswi teologi ndai, enggo jadi pandita, termasuk pengurus Moderamen pe genduari, alumni STT Abdi Sabda, ras pe BPIMG GBKP, rata-rata alumni STT Abdi Sabda, si kin ndube dahinna salah sada selain kuliah bas STT Abdi Sabda, kekelengen Tuhan, rende-rende muji-muji Tuhan, baik dengan keyboard, baik dengan gendang, baik dengan gitar, baik dengan surdam, baik dengan kulcapi, baik dengan suara saja, dengan vokal solo, dengan vokal grup, dengan paduan suara, muji-muji Tuhan, kekelengen Tuhan. Menarik kal iakap kami. E maka tersentuh kal ukurku, tersentuh kal hatiku yang paling dalam, kekelengen Tuhan, i bas wari Minggu Kantate sendah enda, ipersingeti aku, ipersingeti kam kerina GBKP Sugihen, Klasis Baru Sibaya, jemaat GBKP i Tanah Karo si malem enda, Bumi Turang enda, bage pe GBKP secara sinodal, baik kam si bas Tanah Karo, baik kam si ni Medan sekitarna, baik kam si ni lit bas Jakarta ntah Pulau Jawa, Kalimantan, Batam ras si debanna, iajak kita genduari, rende-rende guna muji-muji Tuhan, kekelengen Tuhan. Bagi si kataken kami ndai, menarik kel akap kami 25 tahun si lewat ning kami, paduan suara dengan sorak-sorai, gegap gempita, muji-muji Tuhan dengan sepenuh hati, dengan setulus hati, dengan sungguh-sungguh memuji dan memuliakan Tuhan, kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si nigelari pe sendah Minggu Kantate, rendelah muji Tuhan. Bage pe i bas temata sendah, kerina si erkesah muji Dibata. Bagi nikataken kami ndai, Calvin pe pernah ngatakenca, dahinta bas doni enda kekelengen Tuhan, dahinta bas doni enda salah sadana si terpenting adalah memuji-muji ras memuliakan Tuhan. Amin. Ya, kekelengen Tuhan. Mungkin kam pe pernah ka idahndu menarik kal adi rende Nikita, ntah pe Agnes Monica, Herlin Virena, adi perende-rende rohani bas GBKP pe melala bas kalak Karo, Nova Vandia, ya, Winka Beru Tarigan GBKP Tanjung Barus, BPIMG-ta, bage pe kekelengenta, ya, Frankie Sihombing, ya, melala situhuna si rende-rende muji-muji Tuhan, baik lagu Indonesia, baik lagu Karo, ntah pe lagu-lagu si deban, kerna lagu-lagu rohani. Menyentuh kin? Aku megati ngatakenca lagu enda di samping muji-muji Tuhan, banci menghibur kita kekelengen Tuhan. Baik sanga suka ntah pe duka, banci menghibur kita. Melala kalak putus asa i darat ah, kenca ibegina lagu-lagu Tuhan, lagu-lagu rohani, baik lagu-lagu Nikita ntah pe si gelari kami ndai Agnes Monica, Lyodra Beru Ginting, Winka, ya, Nova Vandia, ras pe Frankie Sihombing ras si debanna, la sebutken kami sada-sadai kekelengen Tuhan, i bas ia putus asa e, kenca begina lagu-lagu rohani, ntah pe melalui radio, ntah pe melalui live streaming, ntah pe melalui YouTube, ntah pe idatna i bas internet, terhibur ia kekelengen Tuhan, i bas keputusasanna ndai kekelengen Tuhan. Dungna kai, banci ia bangkit kinitekenna, lanai ia putus asa, erkiteken lit penghiburen i bas ia, karna lagu-lagu rohani ndai berkuasa kekelengen Tuhan. Bahasa kami ngatakenca, lagu-lagu rohani enda menyembuhkan kekelengen Tuhan. E maka mari kekelengen Tuhan siajarken anak-anakta, anak-anak sekolah mingguta, anak-anak KKR-ta GBKP, bicara enggo pe iajari bas gereja ntah pe bas kebaktin-kebaktin KKR. Mari siajari rende-rende muji Tuhan, kitik-kitik nari siajari kekelengen Tuhan. Gelah enggo terbiasa ia i bas kedewasanna sada saat pagi, kenca ia jadi remaja, kenca jadi permata, bage pe i bas paksana jadi Moria ntah pe jadi Mamre, jenari jadi pertua diaken ia ntah pe jadi pandita, tetap ia muji-muji Tuhan, memuliakan Tuhan, si enggo nepa langit ras doni enda, bagi pemasmur 150 ndai. Pujilah Ia erkiteken perbanNa si mbisa. Pujilah Ia erkiteken kemulianNa si meganjangna. Pujilah Ia alu ngembus terompet, ya, terompet. Pujilah Ia alu suling ras tanduk. Pujilah Ia alu malu gendang dingen landek. Pujilah Ia alu kulcapi ir ngembus sarune. Pujilah Ia alu penganak. Pujilah Ia alu gung si erbolo-bolo. Pujilah Tuhan kerina si erkesah. Pujilah Tuhan. Ya, jadi labo hanya kita manusia saja muji-muji Tuhan enda kekelengen Tuhan. Kerina sinuan-sinuan, kerina rubia-rubia, kerina kita tinepa Tuhan enda, segala yang bernapas, pujilah Tuhan nina kekelengen Tuhan. Si terakhir kekelengen Tuhan, amin pe masa pandemi bagenda rupa, ya, pandemi COVID-19 bagenda rupa, i bas Minggu Kantate, tah pe Minggu Rende Muji Tuhan enda, i bas 2 Mei 2021 enda, i bas situasi kai pe kekelengen Tuhan, situasi si guapana pe kekelengen Tuhan, situasi sulit sekalipun, tetaplah kita setia, tetaplah kita patuh, tetaplah kita mempermuliakan Tuhan, tetaplah kita ernalem man Tuhan, tetaplah kita muji-muji Tuhan, ernalem erpengendes man Tuhan Yesus Kristus saja kekelengen Tuhan. Yakinlah kam, yakinlah kam, Tuhan pasti njagai kam, menyertai kam, masu-masu kam, mpegegehi kam, katori paksa pe, ola kam biar, tetap patuh, tetap setia, tetap muji-muji Tuhan, Tetap man pemuliaken Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenndu. Muji-muji Tuhan e ningen e kekelengen Tuhan, la hanya arah babah ngenca. Rikut-ikut pe arah perbahanen, nyanyian baru ningen e perbahanenta si mbaru. Enda banci kataken pertobatan dalam perbuatan yang baik dan benar, untuk tetap setia mengikut Tuhan, untuk tetap setia bersama Tuhan, kekelengen Tuhan. Nyanyikanlah nyanyian baru nina kekelengen Tuhan, endekenlah ende-enden si mbaru, labo persoalan nyanyian-nyanyian baru, nyanyian yang diciptakan dengan yang baru, labo. Ikut pe perbahanenta mbaru. Ikut pe pusuh perukurenta mbaru. Artina kai? Lit i je pertobatan. Lit je perubahan sikap dan perilaku yang baik dan benar untuk tetap patuh dan setia man Tuhanta Yesus Kristus. Si terakhir kal kekelengen Tuhan, engkai maka gelar anak kami ibahan kami Glorify beru Sinukaban? Glorify artina, memang lit nge paduan suara i Bandung gelarna paduan suara Glorify, tapi arti dari glorify kekelengen Tuhan, e me kap muji dan memuliakan Tuhan. Glorify. E maka ban kami gelarna gelahna kai? Gelah anak kami e pagi muji-muji Tuhan ngenca dahinna, mempermuliakan Tuhan ngenca dahinna, mengagungkan Tuhan ngenca dahinna. Jadi ban kami Glorify. E maka kami, ya, Nora ras Glorify setiap pagi ras berngi ibahan kami doa pagi dan doa malam. Lit je pujian-pujian penyembahan, lagu-lagu kitab ende-enden GBKP, ntah pe lagu-lagu rohani kekelengen Tuhan, sada, dua, ntah pe telu lagu tiap wari iendeken kami guna muji-muji Tuhan, guna mempermuliakan Tuhan. Gunana kai? Wajarlah sipuji ras sisembah Tuhan, si enggo nepa langit ras doni enda. Sangat wajar dan harus sipuji dan simuliakan Tuhan tiap wari, enggo berekenNa kita keselamaten, ntah pe keterkelinen. Sangat wajar dan keharusan kekelengen Tuhan, sipuji dan sisembah Tuhan, erkiteken kai? IberekenNa kita nafas kehidupan kekelengen Tuhan. E maka ajarken kami rusur ras Nora rumah i Tanjung Barus, Barus Julu, ayo kita muji-muji Tuhan pagi-pagi dan malam. Enda enggo berjalan piga-piga tahun kekelengen Tuhan, ibahan kami doa pagi dan doa malam kekelengen Tuhan. Rende sada dua telu lagu, ogeken ka sada dua bindu ntah pe telu bindu kata Dibata, jenari tutup pertoton Tuhan. Em si gejapken kami, ngataken bujur kami man Tuhan, ngataken bujur kami man Tuhan Jesus Kristus si sangat luar biasa, power of the power, King of the King, Raja di atas segala raja e, erkiteken enggo berekenNa keselamaten man kami, enggo berekenNa kesah kegeluhen man kami, enggo berekenNa jantong enda banci denga berdetak, janah enggo isertaiNa kami, bahkan iberekenNa man kami rejeki si simpar. E maka mari kekelengen Tuhan, sebelum terlambat, bagi lagu ah ndai, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Nina me bage. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Jangan kita lupa kekelengen Tuhan. Hidup ini adalah kesempatan. Selagi masih ada waktu, selagi masih ada kesempatan, selagi masih ada nafas kehidupan kita kekelengen Tuhan, biarlah segala yang bernapas memuji Tuhan. Bagi temata sendah ndai, kerina si erkesah muji Dibata. Karena ada saatnya nanti kita akan meninggalkan dunia ini dan kita tidak bisa lagi memuji Tuhan di dunia. Puji Tuhan, adi masuk kita pagi surga, kita tetap muji-muji Tuhan i surga kekal abadi sedekah-dekahna. Adi kita si tek man Yesus Kristus, i surga pagi nganta kekal bertriliun-triliun tahun. Muji Tuhan i doni, muji Tuhan i surga sedekah-dekahna. Salom ras mejuah-juah kita kerina, Tuhan Yesus si masu-masu katana, kekelengen Tuhan kam kerina. Amin. Mari ras kita kerina ertoto. Bujur Tuhan, i bas kami enggo persingetindu kata Dibata wari Minggu Kantate, Minggu 2 Mei 2021 enda, e me kap kerina si erkesah muji-muji Tuhan, muji Dibata. E maka malem kal ate kami, Tuhan, Enggo begiken kami kata Dibata i bas Masmur 150 ayat 1 6, gelah kami muji-muji Tuhan, mempermuliakan Tuhan, mengagungkan Tuhan, selagi masih ada waktu dan kesempatan. Ajari kami, Tuhan, ngajarken anak-anak kami, generasi kami, rende-rende muji Tuhan, guna kemuliaan Tuhan Yesus Kristus saja. Enda me toto sembah kami, Bapa, reh kami ku Kam, alu mehamat dingen alu meteruk ukur i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami si sangat luar biasa. Amin. Alu mehamat dingen asa bancina kekelengen Tuhan, mari ras kita kerina tedis. Bagi kerina kalak Kristen, tah pe kalak si erkiniteken genduari paksa i tengah-tengah doni enda ngakuken kinitekenna, marilah radu ras ka kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur bas doni kematen, peteluwariken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina kekelengen Tuhan. Genduari seh me paksana kita ngendesken persembahan pengatan bujurta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahan pengatan bujurta man Dibata bagenda nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahan si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta man Tuhan, mari ras ka kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta GBKP nomor 471. Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, seh me kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Mari ras kita kerina ertoto. Ertoto kita. O Tuhan, Bapa kami si ni Surga, si tandai kami arah Yesus Kristus, ikataken kami bujur melala man baNdu, Tuhan, i bas kami enggo iberekenNdu keselamaten, enggo iberekenNdu kesah kegeluhen, enggo iberekenNdu man kami rejeki si simpar arah kerina pendain-pendain usaha, sinuan-sinuan tah pe asuh-asuhen kami. Khususna kekelengen kami kerina GBKP Runggun Sugihen Klasis Baru Sibayak enda, Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu, serayan Tuhan, pertua diaken, bage pe nora-nara ras anak-anak kempu, rikut pe kerina kategorial Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR, guru KKR, ras pe kerina kuta kami Sugihen enda ras sinuan-sinuan kami, pasu-pasuNdu, Tuhan. Dingen ajari kami mbereken persembahen pengatan bujur, persembahen persepuluhen, persembahen kerja rani, persembahen diakonia, persembahen guna mendukung PI ntah pe Berita Si Meriah, bage pe persembahen guna pembangunen gerejaNdu. Rikut pe Tuhan, pasu-pasuNdu Klasis Baru Sibayak enda, pasu-pasuNdu rencana terus pembangunen kantor Klasis Baru Sibayak, pasu-pasuNdu GBKP secara sinodal, moderamen kami si mbaru terpilih, totoken kami kerina Tuhan gelah tetap semakin menyuarakan suara kebenaran, khususna melayani Tuhan dengan tulus, setia, dan sungguh. Bage pe Tuhan, iendesken kami tanah Karo si malem enda, pemerintahen kami si mbaru, bage pe Tuhan kerina kuta-kuta seluruh tanah Karo, 259 kuta, 17 kecamaten, bage pe lebih kurang 400.000 rakyat tanah Karo enda. Pasu-pasuNdu tanah Karo enda, Tuhan, pertanian Karo, bage pe generasi Karo, gelah jauh dari judi, narkoba, remang-remang, HIV AIDS, bage pe jauh dari korupsi politik uang, ras pe peramban hutan, gelah tetap anak-anak generasi kami, khususna gereja KKR, GBKP, bangkit bersama Yesus, rende-rende muji Tuhan, patuh man Tuhan, bage pe ngoge-ngoge Kata Dibata, sikeleng-kelengen, ras mehamat man orang tua. Iendesken kami kerina Tuhan, dahinNdu si mbelin bas GBKP enda dari Sabang sampai Merauke, gelah tetap kami melayanken, mendahiken tri tugas panggilan gereja, erberita si meriah, janah tetap kami Tuhan muji-muji Tuhan bage tema minggu kami sendah, kerina si erkesah muji-muji Tuhan. Pakailah kami sebagai alatNdu Tuhan guna menyuarakan suara kebenaran, bage pe sebagai alatNdu guna tetap muji-muji Tuhan ras memberitaken berita si meriah. Bujur Bapa, totoken kami ka pe masalah Sinabung, totoken kami masalah pandemi COVID-19, bas Indonesia, bas Tanah Karo, bage pe bas doni enda. Totoken kami pe masalah tenggelamnya KRI Nanggala 402, Tuhan, pasu-pasuNdu kerina keluarga si tadingken, lampas kerina terapul alu penemani kuasa KesahNdu si Badia. Bage pe Tuhan, pasu-pasuNdu kami kerina tim i bas GBKP nari si melaksanaken live streaming enda. Pasu-pasuNdu kerina gelah kerina kami si hadir i bas live streaming enda semakin patuh, semakin setia, semakin taat nandangi Tuhan Yesus Kristus, semakin kami ngajarken anak-anak generasi kami setia man Tuhan Yesus Kristus, patuh man Tuhan Yesus Kristus, taat man Tuhan Yesus Kristus, ras ngajarken anak-anak kami sikeleng-kelengen, ngajarken anak-anak kami ngoge Kata Dibata, ntah pe gerakan membaca Alkitab, bage pe ngajarken anak-anak kami doa pagi, doa malam, muji-muji Tuhan, nembah man Tuhan, ntah pe rende-rende guna muji ras memuliaken Tuhan. Bujur Bapa, terpujilah gelarNdu. Enda me toto dingen sembah kami, Tuhan. Pasu-pasuNdu kami kerina, bena-benana seh pendungina kebaktin Minggu kami Kantate i bas tanggal 2 Mei 2001 enda, khususna pe keluarga Pendeta Masada Sinukaban, Nora ras Glorify beru Sinukaban, i Barus Julu, Klasis Baru Sibayak, gelah tetap ia setia Tuhan, tetap ia patuh ngikutken Tuhan, tetap ia ertoto ersembah man Tuhan, tetap ia muji-muji Tuhan, dingen tetap ia konsisten menyuarakan anti judi narkoba remang-remang peramban hutan bas tanah Karo si malem enda. Bujur Bapa, enda me kami, reh kami ku Kam alu mehamat dingen alu meteruk ukur i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami si sangat luar biasa. Amin. Alu mehamat kekelengen Tuhan kam kerina, mari ras kita kerina tedis. Perpadanen man Dibata. Dibata tetap mereken kesempaten guna ngidah kiniulinNa, dingen mereken kinihagan man manusia guna njagai kiniulin doni enda. Kuendesken geluhku man bandu, ateku tetap ngenanami kiniulinndu, jenari pakelah aku njagai dingen naksiken bugina bekas tinepandu. Mari kekelengen Tuhan kam kerina, sipuji Tuhan alu ras-ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 274, ayat si pemena saja, si nibabai pemusik ras si ngerta. Marilah ras kita kerina ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemuliaan si ndekah-ndekahna. Amin. Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, berkatlah, saksikenlah kiniulin Dibata, dingen pakekenlah geluhndu mpekena-kena doni enda, guna mpegegehi kam dalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Jesus Kristus nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, demi dingen pekena-kena doni enda guna kemuliaan gelar Bapandu si ni Surga. Dibata tetap kap ras kam seh ku kedungen zaman. Amin. Salom ras mejuah-juah kita kerina. Selamat wari Minggu, salam sehat. kami i bas kami erbahan kebaktin bas wari enda. I ja Bapa enggo pakekenndu pertua kami, bage pe pandita kami bas mamai kami bas wari enda. Kata si enggo isehkenna man kami pe Tuhan tuhu-tuhu kal banci maba kiniulin bas kegeluhen kami. Ajari kami tetap Bapa gelah kami ngasup makekenca i bas geluh kami, maka Kam saja nipermuliaken kami. Kami ipuji dingen isembah kami bas kegeluhen kami setiap wari. Bage pe Bapa nandangi kerina si erpagi bas paksa enda, baik si maba kata penaruh, bage pe singer, bage pe pemusik, kerina Tuhan Kam si masu-masusa, gelah tuhu-tuhu arah ia pe tetap ermulia gelarNdu. Janah kentisik nari pe Tuhan si la mulih kami bas rumah pertoton enda, iendesken kami me kegeluhen kami man bandu, maka Kam si nemanisa kami kerina ku ja pe kami kari sada ras kami. Bujur Bapa, terpuji Kam, enda me kami ras pertoton kami, iendesken kami kerina.